Masibulise kakhulu otata bethu abakhulu, utata umfundisi walo, utata umfundisi Mabusela, nankuya ixhego phaya, besikade sinotata omkhulu walo phaya ngasemva. Ngoku sinotata omkhulu ababini abangabefundisa sebebadala kakhulu. Make sibabethele izandla kakhulu namhlanje. Siyabulela kakhulu. Sikelelekile le tente kuba iyanjwe ngabantu abakhulu. Simbulisa umama walo ekwazana le fresh elingena selindiza. Silibethele izandla abathandekayo. Siyabonga kakhulu. Sibulisa umfundisi wami apha ngaphambili mama wethu, simshayile izandla. Amen. Jesus. Siyavuya kakhulu. Bonke abefundisi bathandekayo siyababulisa. Abakhoyo tata umama obhuti nosisi ngegama lenkosi yethu Yesu. Amen. Amen. Siyambonga uThixo osivulela umnyango kuba sibe khona namhlanje. Utata Mabusela ndihlangene naye Western Cape indawo yase Plettenberg Bay ngo-2022 selixheko engaka umuntu omdala attend tente kubanda kakhulu kodwa esetenteni. Siyambonga uThixo kakhulu bathandekayo. Siyavuya ke uba simpone Mthatha ikhaya lakhe lilapha eNqamakwe. Ake simshayile izandla kunye nosapho lwakhe abantwana bakhe ngegama lenkosi. Ake senze nje izandla zethu bathandekayo. Siyabonga kakhulu ndethukile xa ndimbona apha etendeni. Njengoba bendingekho nje ndiyakhonza apha etendeni. Lo mfo kaFulane usenzela uba noba sikho apha asixhumanise uba siyibone into yenzeka etendeni. Amen ukhona. Thukile ndayibo ingathi lixheko laseNqamakwe madoda eMthatha. Kanti sithi tyhini lilonyana. Siyambonga uThixo kakhulu bathandekayo. Cela singalibazisi incwadi kaLuke 19 verse number 7 no 8 walo ncwadi leyo. Incwadi yabase Efese chapter 2 verse number 1. Sizawukhawuleza bathandekayo. Sinqamile kakhulu sizothandaza ngegama lenkosi. Incwadi yezenzo chapter 19 verse number 18. Ungakhawuleza uyibhale nokuyibhala lezi ncwadi nizosibiza sizothandaza. Sindisiwe ingokwaxhingana ifani apha ekhaya kulapha elusikisiki apho ndizalwa khona. Ndakhile phaya ndinenkosikazi endayifumana wamiya kwaCwanini. Ndingumkhwenyana ke pha. Igama lenkosi malibongwe. Sendingunyana walamzi. Ngithanda uYesu owafika empilweni yami wandenzela inceba yokundahlukanisa nezono. Igama lenkosi malibongwe. Ngoba uYesu xa ifika empilweni yakho makakwehlukanise nantoni makholwa nezono. Amen. Akuvuse njengoba ubufile nje. Alibonge igama lenkosi. Amen. Nami ke ndandifile wafika uYesu. Wafika abantu abafika beshumayela uYesu beze ne-home visit kwelo khaya. Ngafumana ke uJesu kanye ke last day yabo yokuba begoduka. Ndafika ndamamkela uYesu waba yinkosi nomsindisi wempilo yami. Igama lenkosi malibonke. Amen. Ayikho kenye into endayishunyayezwa njengokuba ndandithenjiswa uba ndithenda mamkela uYesu ndibheke ezulwini. Kaba ngendlela ababethetha ngaba bafo yayingathi siyakusasa ezulwini. Jesus. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Besithi uyabuya uYesu. Uyawulichithela phi ingunaphakade lakho. Thatha uYesu akwehlukanise
nezono. Neza kakuhle lapha ndandihluphekile ekhaya kulanjwa kusokolwa kodwa abantu zange bathi uzawuncedakala ungayiyeka ukulamba into abandixelela ngokwehlukaniswa nezono. Igama lenkosi malibonke. Bandixelela ngoba uYesu wafa efela izono zabantu. Uamen ukhona. Amen. Bathi xa ndimthatha uYesu uyakundahlukanisa nezono. Igama lenkosi ndandingazazi uba xa uthatha uYesu uthatha into yonke. Siyevana. Amen. Elokile uyipackage uYesu. Ubufuna impilo unayo. Ubuhlutshwa imimoya unayo inkululeko. Uba woyika amagqwirha unawo umthi wokoyisa amagqwirha. Igama lenkosi malibonke. Wanceda ke uYesu ezinye izinto endandingezanga kuzo ndizixhamliswe ukwehlukana nezono. Uamen ukhona. Ungayihamba inkonzo futhi neyamasindiswa kodwa bangaba uYesu akakuchananga ekukwehlukaniseni nezono akho tshintsho ungalibona. Igama lenkosi malibonke. Amen. Ngelo xesha ndandimamkela uYesu wayesaziswa engakhompiti namuntu inguye yedwa onamandla. Aliboya igama lenkosi. Amen. Ngamthatha ke ngamfaka enhlizweni lathi ibandla lalikhona uqala kufutshana nasekhaya yalibandla lase Faith Mission. Ndakhonza ke kweli bandla lase Faith Mission ndikhonza uYesu oxolela izono. Nalapho ke ndamthanda ndamhamba naye uYesu. Ikhona icawe yasekhaya kodwa ndandithanda into endiba difellowship nabazalwana abaxinzelela uYesu. Into yayithethwa ke sasiyinikwa kuthiwa njengoba umamkela uYesu thandaza ke ngoku. Kuthiwa funda iBhayibhile. Kuthiwa ke ngokungqina ngoYesu. Igama lenkosi malibonke. Kube sekuthiwa ke phula isazela sakho ngoba xa umuntu emamkela uYesu siyavuswa isazela. Alibonke igama lenkosi. Okwesihlanu kwathiwa ke funa abantu abathi uYesu bamfumene bamamkele. Then ke ndaqedakala ndayibamba ke lento yokuthandaza. Ndabhala xa uthandaza njengoba isazela sakho sivusiwe ngokwamkela uYesu siyasilolwa ngokulolwa esisazela. Igama lenkosi malibonke. Uyabona ke xa ndandimamkela uYesu ndandimamkela ndiseba izinto zabantu ndingumuntu othatha izinto oneminwe emide. Igama lenkosi malibonke. Ngoku ndikwazi uba ndehlule impahla naselicingweni yokuqoqa. Kwafuneka uba xa ndimamkela uYesu isazela senze njani? Sivusiwe. Zabala uba tyhini ezimpahla ayizo zakho wazeba. Igama lenkosi malibonke. Azabe salunga ukuba zinxibeke ngoku sendisiyaphi enkonzweni. Gaba ndandinxiba igrey yesikolo xa ndiyecaweni. Mpethe ngonyawo because ndanto ndandinazo ndandizeba. Igama lenkosi malibonke. Ndasiqoqa izinto kungekho umuntu utsiloyo kungekho umuntu ushumayelayo nje into nakuvuswe isazela. Xa kuvuswe isazela akulaleki makho. Igama lenkosi malibonke. Isazela xa sivusiwe uba sike safa isazela ekukholweni ufele into okuthiwa ngumuntu. Igama lenkosi malibonke. Saphila ke isazela sazithatha izinto saziphindisa sazisa amadoda kubantu ebebeshumayezele kwicawe esasikuyo madoda nazi izinto esasizebile. Uamen ukhona. Because uYesu mayifikile efikile nindiva kakuhle ungajoyini icawe ufikelwe uYesu. Uyabona namhlanje sekwaba khona abantu abane driver's license abasindisiweyo abazithengisela abantu ilicense besindisiwe nabazalwane bazithenga ilicense because abantu banamhlanje bayamamkela uJesu kodwa izazela zivuswa. Uyabona ku-amen bengingamlindelanga kulento because most yabantu nabefundisi bazithengile ilicense nabefundisi bazithengile ilicense. Amen. But ngikhuluma mina ngoJesu ufika kwakhe. uJesu ufike kwakhe. Andikhulumi kanye ngikhuluma ngoJesu. Yes. Ningali misplace matheni. Yes. Nilive kakuhle igama lenkosi malibonke. Amen. Ake nithi izandla zenu. Nasesitaweni sekhona abantu ababhizinesi nge-driver's license and uyashingeza uba soze uyipasi license until uyinyobe.
ufuneka ube ne-5,000 ilicense iyi-200 and nto qha kwamasipala, then wena uyibhatale nge-10,000 6,000 8,000 kodwa ube ngumzali wakho, but ingakutsheli le nto ukuthi i-corruption. Angikhulumi ngani, ngikhuluma ngami, siyevana bathandekayo, nendizwe kahle ngikhuluma ngani. Uma uJesu efikile, not icawa, not ukujoyina inkosi, not enye, ngikhuluma ngoJesu, ngikhuluma ngoJesu. uJesu mayifikile ufika kuwe akubonise izinto ezingavumelekanga uhamba nazo. Abantu namhlanje bangena emoyeni kodwa bengena bengahlambulukanga. Ndifuna ukubonisa ba xa usamkela uYesu ubizwa nezono zakho kuthiwa ngena nazo phakathi. Kodwa xa sawungene phakathi uJesu amfaka phakathi ufana nekati oyithatha uyifake endlini enamagundwane iphathi le. Ikati oyikhombisa uba iphuma pha impuku phaya naphaya ufika ufake le kati uthula uthi cwaka. But ikati iyazazi impuku uba lithini ivumba lempuku, nempuku iyayazi ivumba lekati. Ubona kwindlu ikati igcwele amagundwane sengasekho amagundwane because uvalele amagundwane nekati. Uma uvalela uJesu nokungcola kwakho kuyaphela ukungcola. Amen. Awuphinde ukwazi ukwenza izinto ubukade ukwazi ukuzenza uma uJesu engaphakathi, not isonto, uJesu engaphakathi. Aliboya igama lenkosi. So ngathola kuJesu onjalo okwazi ukuvusa isazela. Ngicela sifunde siqale kule verse ke yezenzo chapter number incwadi le kaLuka chapter 19 verse number 7 to 8. Sibone umuntu xa ifikelwa uYesu. Bazali wami, isazela siyavuswa xa uYesu engaphakathi. uYesu noZakeyi verse number 7. Yes. Bakuyibona lonto bakhalaza bonke besithi uye kungena endlwini yomuntu uyokungena emzini womuntu onjani ongumoni uYesu ungena emzini womuntu owaziwa esixekweni engumoni. Amen. Because uYesu ufuna abo. uYesu ayinguwona owamalungisa, wezela abo. Amen. Ukuze aboni baguquke babe ngamalungisa ngokufika kwakhe. Akekho umuntu olilungisa uYesu engekafiki. Noma kungathiwa phesixekweni kukho indoda eyondla imizi yabantu apha. Bonke abantu abahluphekile apha benzela igrocery indoda ethile kodwa balondoda uJesu akakafiki ayililo ilungisa. Because umuntu obalilungisa akufika uYesu. Bakhona abantu abahlonitshwa nasezikonzweni bakhupha kahle isumi kodwa bancila bajola benza okubi esicaweni but kumfundisi babalulekile because imali yabo inkulu. But abangomalungisa baba ngaboni apha abazapheka esihogweni bekhupha imali beyisapotile icawe kodwa balahlwe kuThixo. Siyafana bakhola. Amen. Abuthengisa ubulungisa. Ubulungisa awunabo kuba ukhupha imali ecaweni. Awunabo ubulungisa kuba usenza kakuhle ecaweni. Unobulungisa ngokufika kukaYesu. Nansi into ebangela ubelilungisa xa ifikile uYesu. Ithi iBhayibhile bakhalaza bona. Wathi uYesu unjani na? Ungena emzini womoni. Funda. Bakuyibona lonto Ifuna sibone uba uthini umoni uyokungena endlwini yomuntu ofikelwe uYesu umoni. Waphakama uZakeyi wasiya abantu abacingela babangcono ngoba nabo bebona umoni. Waphakama umoni. Andithi uYesu sefikile waphakama umoni.
waphakama umoya wasiphendulela. Funda. Waphakama uZakeyi wathi kuyo inkosi, khangela isiqingatha sempahla yami. Yathi inkosi wathi umoni, khangela isiqingatha sempahla yami. Nkosi, ndisinika amahlwempu. Nkosi, ndisinika amahlwempu. Kanti nokuba ndidle nto ezinto ezibalulekileyo xa kufika uYesu, ubutyebi bakho bukade buchomile, usidla wedwa, uphakamise bona, uziphakamise ngemali onayo. Akufika uYesu ububona useless. For the first time uZakeyi esithi inxenye yobutyebi bakhe bayinika amahlwempu kuba kufike uYesu. Amen. So ivalue yemali iyehla xa kufika uYesu. Amen. Isikolo naso siyehla sixabiso xa kufika uYesu. Ungugqirha surgery, wakufika uYesu kufika umuntu ongaphezu kwakho ngesikolo. Awuphinde uphakamise into uYesu bukade uyiphakamise ngekafiki. Jesus. Waqala uZakeyi wayibona imali ebekade nayo uba thini le mali uphanse wabhubhe nayo. Wathabalala imali enayo. Kodwa imali ingamncedi ekumhlanguleni kwisono anaso. Baningi abantu esiphunzayo abakhonza ngemali. Baningi abantu enkonzo namhlanje zivumela abantu babenze nakanjani na because of money. Oh yes. Awu madoda, iyazibonga inkonzo esakhonza kuzo esazingena mali. Kodwa ezazikwazi ukuthi abantu xa befika bavukelwe zisazela. Jesus. Yazibonga inkonzo esakhonza kuzo ezazihluphekile. Inkonzo ezazingena mali siyazibulela kuba siyilento siyo sakhonza nabantu ababengaphakamisanga imali. Kodwa bebephakamise ukuvuka komuntu ekufeni. Siyababonga befundisi thina safikela kubo ababengena ngxaki nesuti abasinxibayo nemoto abazidrayivayo, kodwa ababefundisi ababenendaba nokuphila kwabantu. Loo nto yasenza sengamadoda athole pure salvation. Yokuthi umuntu noba ibandla linanto kodwa mabavuke ekufeni. Bavuke. Oh mabavuke. Sibonga igospel esalifumanayo. Zange silithengiselwe. Siyalibonga ivangeli. Siyababonga abantu esithi mhlawumbe ukuthi waxa kuthethwa ngexesha babengazinto. Sibulela abantu babengazinto. Sibulela ukungazi. Sibulela abantu babengabhexethi ishumi uba xa ungazikhuphi awuzovulelwa izulu. Sibulela abantu thina babesithi nguYesu ovulela abantu izulu, not imali yabo. Jesus. Yabantwana sibulela thina befundisi abebengabhekanga uba banxibe ntoni, kodwa bebenendaba nokuthi bangapha abasindayo. Hey! Siyabonga thina sifike emabandleni imali ayengena zindlu eninazo nini. Izindlu zenu zidecoratiwe zezexabiso lemali, but uThixo akekho. Sibulela laba ababengaphucukanga kunabo abaphuncuke kuYesu. Namamela ke uZakeyi xa kufika uYesu, one uphakama ngokwakhe, because akekho umuntu ofumene uYesu ongaba nenhloni ngezono azenzileyo. Ngena nazo uphinde uzivume ngokwakho. Izono ziyavunywa. Ziyavunywa izono. Futhi izono zivunywe ekamereni. Hayi. kuYesu cha. Ziyavunywa ebantwini. Ziyavunywa. Izono uthi ndizivume kuThixo kube kuphelele. Ziyavunywa izono nasebantwini. Khangela
isiqingatha sempahla yami ingatha Nkosi. sempahla yakho Ndisinika amahlwempu isinika amahlwempu kanti nokuba ndidle nto kabani waqala wahlambuluka nangobuqhetseba nokuba ndidle into kabani ngobuqhetseba ngobukhetse ndimbuyisela ngoba kanye izinto owazifumana ngendlela emnyama ziyabuyiswa. Alikho ivangeli bazalwane ekwanda amanani ezicaweni, kodwa aba bantu bengenayo imbali ethi ndandinje ndaze ndabuyisa into zami. Jesus. Alikho ivangeli abantu abathi sasingamasela kodwa into zobusela zange basibuyise. Abekho abantu abathi babehlaba abantu bebulala abantu izikhali bengezanga nazo. Ziphi? Labo bantu uthi baguqukile. Yo, Jesus. Abekho abantu abathi thina sasingamagintsi emthatha sibulala abantu sirobha abantu ngesibhamu amalahle esibhamu kodwa bangazange beze nawo. Hey! No, it is not a true repentance. Ivangeli loqobo abantu babephenduka ophenduke isigqila sokubulala abantu entshontsha into zabantu esebenzisa ilahle lesibhamu siyabuyiswa. Luya. Uma abantu bephenduka Guquko. Madoda akekho umuntu ophendukileyo owadivorce umfazi emdivorcile aqhubeleke akhonza abe ngumzalwane ade ashunyayeliswe ecaweni engazange ucela xolo kumkakhe. This is not a true gospel. Ivangeli engakwazi ukubuyisana nabantu. Awuyesu. Nithetha xa uguqukile kuyalungiswa ukhatshwe uthi befundisi nifike ndabalahla abantwana babo. Yema nifika apha nje ndihlalisene nosisi umkam ndamsiya nabantwana nabagqibela kutyala. Fika ivangeli. Yemadoda ndithetha mna ngevangeli hayi cawe. Hayi. Yicawe eyenza abantu bechata phambi kwayo bahlukane bekhonza bahlukane aphinde umfundisi abe nesibindi sokumdibanisa nenkazana kwakule caweni Kwalapha. ngamanyala Jesus. yabantu abangazange baguquke. Oh, bakhokhele bengazi. Xa kufika ivangeli madoda iyami imisi ivuke. Luya. Uthi uPawulos xa ethetha madoda uthi xa kwenzekile kwakholwa indoda le ndoda yathi xa iguqukile kanti umfazi akakaguquki. Uthi uPawulos athathwe le ndoda kubonakala le nkosikazi safuna ukuhlala na uyabona uba iguquke le ndoda kungasahlaliswananga. Uthi uPawulos xa ithanda makamvumele ahlale nayo xa ithanda. Uthetha ngabantu aba abebephila sebehlukene naw kwafike lo mnye kukukhala. This is not the gospel man. Le yenza abantu bathathe bephila besindisiwe baphinde behlukane besindisiwe. No, basecaweni aba. A true gospel ndekadeketa ndibuya ndisemthatha ndaxabana nomama ekhaya ndamthuka ndamlahla ndifumana ivangeli kaKristu ndiyagoduka phambi kokuba ndishumayele lona ndiyolungisa nabantu basekhaya. Haleluya. Alikho ivangeli ongalishumayela ungekalungisi. Awukodwa Yesu. There is no gospel. Indoda eyafunyanwa nguYesu ihleli emangcwabeni. Le ndoda wayithola uYesu igula. Iphume ekhaya yashiya abantwana ngenxa yokuhlaselwa ingulo.
ilibhayibhile konke kho umuntu okwazi ukuyibamba yayiqathula amatyathanga hleli phezu kwencwaba isikhanda ngamatshe. Kwafika uyesu wabonakala wathi kayivela ngoba uyesu kayivela amadimoni ayathuthunjelwa yima singekathandazi hayi just nje uyesu avele ukuvela kwakhe ilahas uyesu abonakale kuwe amadimoni ambona uyesu kuwe ayakhala athi amadimoni yini nathi nawe Yesu please ungasithuthumbelisi because amadimoni ayahlukumezeka xa kuvezwa uYesu. Kodwa xa kuvezwa amadoda nabantu engaveli uYesu ezicaweni bathabalala phakathi ezikhonzweni baphila benamanyala ngoba uYesu ufihliwe. Amen. ayevezwa uYesu. Amen. Yathi ndoda kayiphilisiwe yathi Nkosi ndivumele nami ndihambe nani. Wathi uYesu please abugoduke amboqala ekhaya ubaxelela abasekhaya izinto uThixo akwenzele zona. Alikho ivangeli elibenza abantu baphile bengenaxolo. Siyathandaza ufika kukaYesu kuvuswa isazela, uvuka kwesazela bese usithi ndinabantu endingavani nabo. Ndinabantu andivani nabantu, ndivani nabantu. Ndicela mfundisi undikhaphe. Uyisowulila ngoba izono zakho uzixolele. Amen. Umuntu oxolelwe nguYesu ufuna ukuxolela abanye abantu. kuba khona into Uyalwazi uxolo kuye. Amen. Akufika uYesu, akufika uYesu, uba utshate endodeni yalahla umfazi utholwe nguYesu yavuka isazela indoda yomuntu le. Amen. Andecawa ecaweni ayivuki le nto ndiyithetha. Kuyaphileka isazela sithule sithe cwaka ecaweni. Kodwa xa uYesu efikile uyindoda yomuntu. Abantwana balo muntu badlani. Yaphila ngoku yaphila. Nina niqela indawo abantu abathetha ngelwimi ezintsha bashawuze ngelwimi ezintsha kodwa usezela bengenaso. Now ndithetha ngevangeli andithethi ngecawa yabona andithethi ngecawa ndithetha ngoYesu. Ndiyafike uYesu. Fike. Umama athi ndithini. Athi ingxaki yam le vangeli nifike nayo indenza ndivukele isazela. Andikwazi ukulala ndicingana nalo mfazi. Ndamecuthela indoda yakhe. Amen. Hey, ufika uYesu. Ngeke yenzeke lento kuwe ujoyina icawa. Ithetha ngomuntu ozalwayo. Abantwana bam bayafunda badibasa ngemoto esikoleni uyise ubanakele uyabo bapha abantwana bale ndoda. Akufika uYesu akathethanga nto utata usakuthanda mane siza kuwe futhi akubize ngamagama kamnandi wena udliwa sisazela. Awufika uYesu, kufika uYesu. Amen. Akufika ngacawa tu awujoyini bantu basindisiweyo uyazalwa lizulu banenceba.
lapha kule ndawo semthatha shumayele ecuwe esikolweni man esikolweni shumayele esikolweni sitakwe ngamadimoni isikolo sibiza thina simisa itente kucentane shumayela kulandayo tishalakazi ethisha kulecala yathola uJesu nje kuseni kwamthandazo Amen. shumayela sahamba futhi sabuyela etenteni sithe siyeva siyafuna ngula muntu othola uJesu wayesekhuluma indaba yokuthi what divorce umyeni wakhe kodwa lento enimnikeyo esimnike kuseni ini makacela uxolo umyenini wakhe owamhluphayo because there is no gospel efika kuwe kuthuleke Hayi. Jesus. alibonga igama lenkosi Amen. umfana walapha eTsomo oyibalekana namaphoyisa engabambeke emaphoyiseni ngenxa yomthi wakhe unina wafika etenteni ephethe iskipa sakhe ne-ID yakhe elila lama xekozane lihlukunyezwa ligintsa dandaza phezu kweskipa salo mfana naphezu kwe-ID yakhe zambiza ngegama emadoda ayidlali le ndaba yasemnamezweni uramanda labakhasantalebeka emalanga wafika umfana omnyama efike ehamba nalo mama ekhala lo mfana unxibe iskipa esibekwe isandla Jesus. samenza ozoskipa wavukelwa zingqondo wasizela ngokwakhe yathi itenti ngekangeni samthandazela kwikaraveli esasinayo simbeka isandla sibamkelisa uJesu saqhumisa amabhanti akhe owayibaleka ngawo tayilekwa ngabaphoyisa sathi mfana wami into ezokukhulula bheke emaphoyiseni uyozisa wabefikile into yasezulwini Jesus. wasifeza mntaka baba ngeke ukwazi ulishumayela ungalungisanga indlela zakho oshandala bakasanta ngeke ukwazi uhamba nalento ungasivumanga izono siyavunywa Jesus. siyavunywa khawuleza nthandaze nawe fokathethe uyema ngenyawo le ndoda edle imali yabantu iphangela kwaSARS ithatha imali zabantu ngendlela engeyiyo yavuma ngokuba yajonga mhlekazi enye imali andiyazi ba iphi ndikayithini yobani yema ngenyawo yathi kodwa ingathi asobutyebi bam ndifuna sabelwa amahlwempu isusa isazela sayo Amen. number 2 yathi la ndoda endimdlela imali yakhe ngizombuyisela ndimphindaphinda Kane. ndimhlawule kane sibuyile isazela Sibuyile indoda isazela. ibintshontsha imali yabantu yayibuyisa xa sele uYesu efikile ke uYesu wathi kuye namhlanje wathi uYesu ufikile imake usindiso wathi kule uYesu ndlu. emveni koba ithethile yo funda le verse ifeke thetha verse number 8 ake nithi izandla zenu alufika usindiso yo izono ungazivuma niba ukule Amen. usindizwa lukho izono ungazange uzivume futhi le nto izakudiza izakudiza Oh. into ebangela uba abantu bacace kakhulu lasebefumene abafazi into yoba umtshato wayengomdlalo Uyavela. umtshato uyathanda ukuba expose abantu abangakhange basindiswe ekuqaleni andithi usadana une-psychologies zakhe zokuba abantu ziba encourage kwi-divorce zito divorce le zimenze ibe ngathi akenzanga nto emabandeni la usadana ugcobe abantu bokukhamfata bawuxelela into be-divorce indlela erayithi umama wadivosa umyeni wakhe angangathi wonwabile xa ngakuxelela inyani sisilonda esiya esingapholiyo umuntu oke wadivosa emtshatweni nobe kubuhlungu kangakanani noba bekukubi kangakanani xa sele divosile uthi bekubhetele okwakuxhatshazwa okwakuhlala kakubi kunale ndikuyo into
yifeyila yegospel engandenza ndilahle unkosikazi. Niyazi ba thina sisindiswe mntaka Bhisi kuthiwa xa umama ehluthwa emzini ngumtshato kuthiwe thatha uYesu kuzawulunga izinto. Hey. Thatha uYesu uhluthwa ngumtshato thatha uYesu kuthiwa nje nihluthwa ngumyeni thatha uYesu. Thatha uYesu. Amthatha uYesu nyani la mama amthathe nyani. Sibona indoda imkhaphi sisecaweni. Hey. Imjikise egate. Amen. Siyibona indoda ijika phakathi eyadini. Siyibona indoda ingena. Seyingena. Because la mama uthola uJesu Amen. watshintsha ngaphakathi lakhe lamenza wakwazi ukuphila njengenkosikazi. Amen. Wamelana nemimoya elwa nezindlu. Jesus. Now siyazivuma izono. Siyavunywa. Siyazivuma intoni? Izono. Sivuma izono. Sazela sethu ke siphile. Ndiva kule. Amen. Ndasiphila sazela kunzima nokungena emotweni. Uzawudrive nje. Sazela sakho siyakhawuleza. Ipila license. Isazela awuyiki maphoyisa. Uyiki ipolice elingaphakathi. Jesus. Yo madoda nina niyazi salvation. No, awethuswa ngamaphoyisa. Unomuntu oxelela uburongo bakho ungekexelela. Uxelela into yoba uzodrive imoto awuna license. Wephula umthetho wena. Yini indaba kube lula kubazalwane ukwenza izinto ezingena buthixo. Bathi umhlaba onakeleyo ubenze bonakala nabo. Jesus. Ithona izandla zenu. Jesus. Ukuba wathatha uJesu wangasivumi izono. Wangahlambuluki. Usindiso awulufumani. Because uJesu uthi emveni balendo ndisukumile. Yathi ubutyebi bam ndibunika nina. Yaphinda le ndoda yathi uba ndadla into yomuntu ngobuqhetseba. Sivukile masizazela. Amen. Lo muntu zange obuyisa into yamntu. Bengenanhliziyo bethatha imali yabantu. Kodwa ngokuYesu ufikile. Waqala lo muntu imali wayibona ingena xabiso. Jesus. Waphinda lo muntu wasibona ba ndarobha abantu. Amen. Jesus. Ukwazi manje qhubeka nokuba ngumatshonisa uzalisa Yesu. ngemali uYesu sefikile. Awukwazi ukuyenza loo nto awukwazi futhi awukwazi uba sembuthweni ozalisa ngemali. Sagxotha umthatha. Ozoqopho ugebha imali ngoDisemba eninzi. Kukho abantu abangena ematyaleni belamba. Babekunike wawubanike only 1,000 rand. You claim 20,000 wena. Yo. Jesus. Uma sefikile uYesu not icawe. uYesu. Indibheka kuhle anishumayela icawe. Hayi. Nakwandisa kwecawe zininzi kakhulu icawe. Jesus. Sibonile. Sibonile. Uhulumende seziplanisele uzosenzela ikomishini. Banazo kube khona abantu abazawuzigoqa icawezi. Simane sihlala phansi njengoba khona ikomishini ezininzi apha eMzantsi Afrika kuphandwa amasela necawe yenzelwe. Hey! Abantu bakhathazeka yile nto. Ukhathazeka nje usengxakini. Usengxakini. Abanye babone besayidolo betoyitoya bephumile bebheka eParliament bethi bayomelana nento enziwe. Ngeke itshintshwe la nto. Ayizotshintshwa. Futhi ayizotshintshwa le nto tu. Futhi izawuhlala ikho. Jesus. Nathi sithi mayihlala ikho. Amen. Because la nto izalisekisa isibhalo. Sokuthi ngokuzawusumayela abantu ababiziwe not abantu abalambileyo. Jesus. Yeah. Wemadoda nina nani cimba kuyadlalwa nange COVID. Le COVID ya introducewa into obicawe saba under government. Uyasithatha ke ngokuicawe. Uyasithatha. But inye kind ongasoze ayithathe the Church of Jesus Christ. Rabrado. Those who belong to the Church of Christ
bona bodwa qha they are safe. Jesus. Uthatha icawa, urhulumente uthatha icawa futhi icawa makasithathe, uzasinceda le nto yokuphathwa kwecawa so that kuzobonakala the church of believers, those who believe in Christ. There is no need to yoba sishaye idolo simelane necommission enyulo ukama, because ayo yethu eyecawe. Amen. Ayo yethu ila Those abaconfess izono zabo. Nibona nanto athi uYesu ukuba niyathanda undilandela makazincame. Uba Madlamini awungomfundi kaYesu awuzulunga ku. Sengiyathandaza na uSakeyu wema uSakeyu wema funde mthakathekethe khawuleza waphakama uZakeyu wathi wema ngenyawo uZakeyu khangela wathi khangela isiqingatha sempahla yam Nkosi, isinika amahlwempu kanti nokuba uyabona ithanda izandla zenu. Enye into okufuneka uyiqaphele xa kufika uYesu, indlala yemali, uthando lwemali luyaphela. xa kufika uYesu, indlala yemali neyeli lizwe nobuhle beli lizwe uyaphela. 3, ukuba phambile wena kuwe uyaphela. Uyayeka ukunxanelwa lilizwe nezinto zalo, wadlulwa ifasini, wadlulwe xa kufika uYesu. Amen. Awulinxanelwa ihlabathi uYesu efikile. Ayifika uYesu kule ndoda, indlela le ndoda ibiyithanda ngayo imali, yaqala la ndoda yathi ndinikela ngayo, yathi le ndoda ndinikela ngemali ebendinayo. Yabuya le ndoda yema ngenyawo, yathi izinto endazidla ebantwini ndizazibuyisela. Akuhanjwa noYesu, izinto zasemzini zingaphindiswanga, uyabuyisela. Jesus uyabhatala. Uyabhatala. Verse number 9 ngeke ndastandaze akeni izandla zenu. Ke uYesu wathi kuye, uhle ukukholwa uma siphendukile, uma sivuma isono simvumele iNkosi. Uhle ukukholwa, uhle ukukholwa, ewe uma siphendukile, uma sivuma isono simvumela uJesu angene kimi. uhle ukho nanini ngeke wahlulwa ukukholwa xa uvuma izono zakho. Ziyavunywa yamadoda, ziyavunywa izono. Hallelujah. Hlanjulukwe zicelwe, uthi ke uYesu kule ndoda emveni koba izixelile izono zayo. Namhlanje lufikile usindiso kule. Namhlanje usindiso kule ndlu ufikile. Alukho usindiso ungekazivumi izono zakho, ube sowulungisa. Ube sowulungisa, ube sowulungisa, ube sowulungisa. Uthi nkosikazi ndikuphethe kakubi, ndicela uxolo. Bantwana bam ndibegadalala kuni. Yamadoda ndibegadalala kuni. Bantwana bam ndinifake kwizithixo, ndanikhonzisa into engeyiyo, ndicela uxolo. Akufuthwa, bakubone sowujikile. Hlala phansi bantwana bam, phaya besikade siya khona siyofuna uncedo, silufumene uncedo lukanaphakade. Kumaneki Asisayiphinde siye phaya,
Cela uqola abantwana bami. Ndinifake ebumnyameni. Ufike ivangeli madoda akwanjwa nje. Akwanjwa nje. Ya, akwanjwa nje. Yabantwana akwanjwa nje. Madoda ayekhulelisa amantombazana. Awakhulelisa aziphika izisu athi maziqhomfe ezinye zibulawe ayavuma xa kufika ivangeli. Ungekalishumayeli. Ungekemi epulpiti khangela amankazana owamithisayo wawafaka esilingweni sokubulala abantu. Uthi bantwana basekhaya ndandidlala ngane. Ndifuna ukubondla abantwana bami. Ndifuna ukubondla abantwana bami. Ndiyabafuna bonke abantwana. And awuzuthi andiyazi intombi endayimithisa uzawuyazi ngoba uJesu ufikile. Hallelujah. Ndakasontane awuzuthi andiyazi. Hayi. Nkosikazi aqukwe kufikisa umntwana emveni kwe5 years utshate naye wangena wahlala phezu kwenyala. Sindisiwe. Kukho abazalwa nguwe sowungumshumayeli. Ubasale sowukholwa. Malibonge igama lenkosi. Uyavuma. Hayi kasunya yena. Bakhona abamithe seluYesu ngaphakathi. Futhi bamithiswa ngabantu abakhulu. Kwathiwa ecaweni ngomamathula mntanami uyawuqhekeka icawe sulithethe elinyala. Hey! Ngamadoda kayifikile. Udabula phezu kwemfihlo zamaxhegwazana. Jesus. Ngoba khona amaxhegwazana angazange aguquke, zangayeka ukuphakathi. Phakathi esindisiwe. Umsebenzi wabo xa umfundiselela umuntu ayamquma lamaxhegwazana, acingela icawe, akathethi ngebandla. Hey! Athi icawe uyaqhekeka, icawe uyaqhekeka. Jesus. Hlala phezu kwelinyala mntana, mhlala phezu kwakho. Hlala phezu kwenyala. Le ntokazi ihamba iyotshata. Itshata phezu kwenyala. Ifika icakane nento emtshatweni kaphaya because akekho ongasurvive. Ewela nenyala lakhe. Ewela nenyala. Jesus. Emandoda ziyavunywa. Hey! Siyavunywa. Siyavunywa. Ziyathiwa ne? Ziyavunywa izona. Ziyavunywa. Yo. Ziyavunywa amakhosikazi, ziyavunywa abantwana bebathathu. Uthi kodwa lo wesithathu ayingondoda yami. Ziyavunywa. Hayi ziyavunywa. Ya. Ngela xesha usibanibani ebeka wabhathula wangatholakala ekhaya kwaba khona umsizi the comforter umsizi afumana umsizi wasiza kwasizeka. Jesus. Alibonke igama lenkosi. Jesus. Yamadoda ayocawe le. Ayocawe. Ayocawe le. Yesu le. Ayocawe. Ungarisifiki. Ivukuthula nokwenama enhlizweni yami. Enhlizweni yami. Izukuthula nokwenama enhlizweni yami. Enhlizweni yami. Izukuthula nokwenama. Izukuthula. Izukuthula nokwenama enhlizweni yami. Bayifiki. Mayifikile. Hey! Akehlo moyingcwe engavunywanga amanyala. Hayi. Akusiyena lo okuprofetisayo. Akuye kuhleba. Akuye kuphila kakubi. Owecawa lo wamanyala. Moya wabantu. Owecawe. Jesus. Owecawe. Hey. Owecawe. Ungancanwa. Uncanela utshwala ekhona. Uncanela amadoda ekhona. Uncanela amankazana ekhona. Hey, ivangeli. Izukuthula. Ngizukuthula nokwenama
enhlizweni yami. Mayifiki siyaphela isizungu. Ma uJesu afiki nothi kawe madoda, nothi ibandla lamasindiswa uJesu uYesu qo Yena ngeni. zukuthula ngizukuthula nokwenama enhlizweni yami. Michael singekafike esontweni kwezwakala ukuthule umoya awufiki ngoba sengene enkonzweni ngizukuthula kwenama injabulo enhlizweni ulonwabo lomphefumulo. Amen. Thank you, Jesus. wayisethu zakeke zobuyisa ngokuphindiweyo. Please. Wathi uYesu usindiso lufikile kule Lulo olo. usindiso lufike Lulo. usindiso lolu Yo. Jesus. nalo usindiso. Shut up. This is a salvation. Yeah. Nalo usindiso. Lulo. Zakeke nalo usindiso. Kapata. Nanku umuntu osindiswayo. Amen. Wathi uYesu wathi nalo usindiso. Lulo. Yabona ta selethetha kanti uzakeke Ufike. ezobuyisa izinto ezophisa ngemali yakhe. Nalo usindiso. Hallelujah. Nalo usindiso. Alukho singekavunywa izolo. Alukho kungekalungiswa. Hayi. Verse number 18, chapter 19 izenzo uyivale iBhayibheli yakho siyeke kule ndawo. Acha tuliphelile. Amakholwa amaningi Amakholwa amaninzi. asinikezela Amakholwa amaninzi. Ngoba izono zivunywa ngabangakholwayo. Sivunywa ngamakholwa. umuntu okholwayo. Umuntu ongena Yesu ngeke sivume izono. Ngoba kazazi. Hayi. Akazi buzovumana. Izono zivunywa ngokholwayo. Amen. Izono zivunywa ngamakholwa. Ngeke ukwazi ba intombazana engqina ngokukhululeka. Uthi mina bendithanda amadoda ungavumanga ka Ziyavunywa. siyavunywa be akungqinwa moto Hayi. namisebenzi endiyifumene Hayi. singqina uxolelo lezono. Jesus. Salvation. Ngemododa asithetha ngokusindiswa asibabazi izindlu esizakhileyo. Asichazi imisi sinayo. Hayi. Andokwazi umapha imana uYesu ufikile ke wandipha le wandipha imoto wandipha le ndime kulo ndawo. Ngoba kukwabantu ekungafikanga Yesu kubo into nabo basebenze ingqondo baqala ibhizinesi yecawe. Ngoba afikanga Yesu abasibhanga uYesu into nabo basebenze ibhizinesi baqonda ba ibhizinesi esebenzayo ngoku yokuvula icawe. Business. Ngoba ngoku azihambe ezinye izinto into ehambayo ngoyicawe. Baqala bavula ibandla lakhe umuntu wema nebandla lakhe lelakhe nomkakhe. My friend that. Aqale bavula ibandla lakhe wema yena nomkakhe nasezicaweni obumephi ufika ulibona baleli kabaneni. Baba benilelam nami laba ngendime apho nomkam ligonene naye nabani ongena apho uyazi ba ekathindani ke le nto dakha owam umbuso apha emthatha ukhonza phi ndikhonza kumpostile ubani akakhonze kuYesu ukhonza ukhonze emntwini Ngababantu. mna ndikhonze kumprofeti uba mna akana bandla ukhonze emntwini Jesus. akakafiki kuYesu umuntu nala esafikela kuwo ajikwa ayekade lawulwa sisigebe esithile ajika ngoku athatha ngoku affiliate akha lona liphume kwibandla
lilawulwe ngumuntu libe semandleni omuntu Yo. thina sangena lilinye Jesus. futhi lingele lo muntu Katapa. sakhonza kuwo engalawulwa ngabantu singaboni madoda kasithandaza afotiweyo nombono wawo sisazi uba nguJesu omiswa kule nto kunzima ukubhaptizwa kwala mabandla ngomoya ingcwele kwabazalwane ngoba ababhilonga abantu kuYesu babhilonga kubapostile nabaprofeti izono azivumeki ngoba kwayilo mpostile walahla umfazi kwayilo mprofeti akahlala kakuhle nomklaka ulala nabankazana zizovunywa kubani izono ngoba ziyadliwa apha Hey! Fika uYesu. Kukulozono apha. Jesus. fika uYesu Uyabona ubani igama lakho? Onge. Awuqondi bayi. Esikoleni ndapasa Nkosi. Ungavele uyofunda iBhayibheli. Uyakwasazi. Okanye uye kumadoda akona madoda agudu ukuvulela amabandla ba. Ayi Yesu. Uyapha kumadlamini. Madlamini ndizovula ibandla la. Kawundibhalise. Madlamini athi hayi kulungile. Zana amagama. Awafaka amagama madlamini. Libuye igama. Ibiza le ntokazi. Kuthiwa ke le ntokazi xa seyinela gama. Ungumprofeti ke. Prophetess. Zange yaprofeta kwamuntu. Ingumprofeti. Prophetess. Kuyiwa kuyo ke ngo. Prophetess. Wena ukhonza kuba prophet bo banomntana uJuju. Okay. haleluya Jesus. siyavunywa Siyavunywa izono. Shut up. ukuze kwehlumo indwele ohluma abantu izinto kwehlumo indwele otshintsha ikharekta yabantu ziyavunywa uma kufanele kubuye umoya indwele oyohluma abantu izimilo zabo azisuse avelise izimilo zikaKristu abantu babuyela kukhonzela uThixo ngezazela Vunywa izono. sinika into yasezulwini sinika umoya ingcwele sinika umuntu othethayo sinika umuntu othi hayi sinika umuntu othandazisa abantu sinika umuntu madoda olungisa impilo yomuntu athi amboxolelana nobani wena uthi usathandaza ukuthi wavuka ambolungisana nobani wena Holy Spirit ithi bazivume izono abantu bazivume izono Amakholwa amaningi amakholo imamakholwa azinikela azinikela ezivuma ezicela esidlangalaleni izinto azenzileyo ezivuma ezicela esidlangalaleni izinto azenzileyo Yo. Ungathi usathi kuthiwe labazi. Umuntu waphi nalo angafundisekanga. Bafundi labana. abovuma ukuthi Bafundi labana. Yo, ebawalo. Bafundi labana. Thula mama nimthatha. Nimkhuphele phandle. Akafundanga. afundi Mothi inkonzo. Yake yaphi lento ayithethayo? Yo, izon ibo
mbone nanku umuntu ondixelela izinto endakhe ndazenza hayi endisenziweyo ezenziwe ndim. uyesu Jesus. yima uyesu akaloxhwele Hayi. akasosangoma Hayi. akuvunyiswa uyesu Jesus. uba ndibulawa kubani ndimoshakalelwa nje kubani uyesu kuxelela izinto osenzileyo ezingunobangela wokuhlupheka kwakho Ezenziwe. njengoba sowusoyika umthakathi nje zizinto ozenzileyo ziwahluthile amandla negunya nesibindi nesazela sokuthandaza uNkulunkulu. Ezi zinto ozenzileyo ziwulimazile umphefumulo wakho ulinyazwa zizinto ozenzileyo. Izenzo zakho. Xa ifikile uyesu uyabona, xa ifikile uyesu izinto ozenzileyo uzibona njengomkhondo. Uthi kudala ndehla ndenyuka uyazi uba ndinabantu endingabathethisiyo kuba ndicingele uba babulela umzi wasekhaya ubuvuleka ingqondo abenza nganto abantu. Jesus. Indlela zakho zikwahlukanise noThixo. Akekho umuntu osingelwe nguThixo okwathola injabulo emhlabeni. Ya siyavunya amakhono azicela esihlangalaleni athi nemisebenzi ebeyenze bomnyameni ayibuyisa ithi beza nencwadi zobugqi abantu madoda. Sesiyathandaza amakholwa, sesiyathandaza abazali bami, sesiyathandaza zinceku zenkosi. Xa kubuyelwa kuThixo siyavunyiswa. Uninzi lwabo abesenza imilingo lwasiqokelela. Yeke kawubaleke uye kwincwadi yeGenesis chapter 35 khawuleza nje esigothuke akenithi izandla zenu. Ngizomethemba njalo ngobuya yazi indlela ongihola ngesono ongisekeli angisekeli impela ezulwini khona Ezulwini olanda ngibonge phakade wangethula umthwalo wangethula umthwalo wangishiya neculo. abantu abaninzi kunzima ukushumayela kule mihla. Inceke zenkosi azikwazi ukuba khona zimamele umyalezo. Zithi xa ubetha izinto zithi uyasibetha Hey, ngoba izinto bazibambile. ubetha izinto. Uyabona nazithetha zindazidebona bazime apha nje ziyazi basimela sithi ucinga neziye kwala ubetha kwa ezi zethu izinto. Uyabona xa ubambe isono yozakukala nyama asinkali wena Jesus. sinkali zona. Umthetho wethu siqonde sonweni. Ebawala loshumayela komnye umngcwabo isifundo sisilapho. Ngabona uba uma kuya ngokwabo ingangabikho kwela xesha lonshumayela. Zama yonke indlela yokuphepha. Zithi lo mfuzo uzibetha kazuzithatha. Nekhala lokubethwa. Yamadoda. Akufika uYesu, ufika uYesu. Uvume nawe. Uyabona xa kushunyelwa ngezono uthi walahlala izono kumnandi ngaphakathi. Wazi uba isono sakho ukhoboza kangakanani. Ikawe uyabona ngoba ndiyazihamba itheni ngeke ndiye kuya le ibetha kwanti yonke imihla sizona yonke uyabona zonke siyohamba sibetha izona.
noma ungayaphi uyawufika sesiphethe isono kwalo once sithi Yesu sizothi wenzeni Wenzeni Yesu Yesu siyeke uYesu simozwa ngokuthi ye Yo silandela ngesono Woso Jesus uYesu asinayo into esingamuntu uyenzile wenzeni intandwalo uYesu wafela izono zabantu amen wathotywa wasisa ubumnandi basezulwini walahla inkazimlo yakhe ukuze abuyisele abalahlekileyo kwinkazimlo Jesus kwafuneka afane nathi esilahlekwe inkazimlo avele ngathi uvela kuthi esiye enkazimlweni wehlela ngasezantsi wafika kumhlaba wesono uPaul uyamdweba uthi ongazani nesono wenziwa wasisoni ukuze abonileyo babe ngamalungisa ngenxa yakhe Amen ongazani nesono wenziwa kubani lo Yes uJesu igama lakhe haleluya wenziwa Thank you Jesus sikoleleni manje Asixolele bantu basemthatha asinayo sehlukanisa ubufuna uYesu ufuna ukukholwa ufuna ukubona ezulwini ufuna ukuboma obungunaphakade ufuna inkululeko ufuna uxolo emphefumulweni kwehlukana nezo lahle so icawe ayikwazi ukunceda tu kudala uyihamba icawe kodwa umahluko ubonakala uJesu namandla Yes Lord madoda wasinceda No wasinceda abafazi bethu abagadanga thina ngoku Hayi. sigadwe nguye madoda le madoda wasinceda uYesu wasinceda uYesu amakhosikazi ethu aphumle ayazi uba le ndoda le ndayibanjelwa lizulu asibanjwanga ngabafazi sabanjwa livangeli haleluya yabona xa ungalitholanga xa ungalifumananga umsiye endlini No Yesu Yo sengiyathandaza makholwa khawuleza thekela nale verse yodwa khawuleza lalelani bazamama uYesu kuthatha ekungcoleni akusebungcweleni xa uzawufika ebungcweleni inhliziyo yakho iyavulwa kuvuswe isazela uzibone izinto zenzileyo ayingoYesu othi suza le fika ukukhanyisela athi ubone uba yo ndisebumnyameni obunje ludako olunje into ebangela uba abantu babuyele ezonweni kukwethuswa bethukela nje baboyika isiwoko bona abazibonanga izona ngoba kade abuye nalo Yesu badiniwe ngoba ntombi bahamba besithi bakabuyi uma ndiziphuthisela ngelive what if uYakobi ke wayalela intsapho nezikaka zakhe wathi yahlukanani noThixo basemzini abaphakathi kwenu thini livangelo kwehlukanisa kanteli nihlambulule nenze ninxibe impahla yemadoda zimbi nenze njani ninxibe impahla zimbi yo uyabona ke bahambe aba bantu abantu baguqukile kodwa impahla abazayinxibayo heya yo yabona bahambi lento yezono ezingabethwayo ezinganqandwa ezicaweni yenza abantu bahambeze amadoda namhlanje andiwazi uba atheni amadoda namhlanje ingathi ikhona into encinci esukileyo madoda ikhona into engekhoyo madoda ayikhona amadoda namhlanje zikhona into engekho right because andiwazi amadoda namhlanje uba atheni ndizawuthatha inkosikazi enxityisiweyo ekhaya
yafakwa idzalumane yanxityiswa impahla ezihombisa umuntu wesifazane. Amen. Amadoda athi ke hayi mkamna ndikuthanda uhamba ngale tight. Yo. Ndiyakuthanda mkamna. Mhle kakhulu uhamba le. Yona le tight yakhe utheni mane eyibonisa abantu bonke manje. The tight. Engamhambisi pha endlini nje. Unomoya lo muntu okubulala abantu, unomoya okubulala abantu. Moyo. Izwi likaThixo lilapha kuye, uthi usindisiwe, uthi ungumzalwa. No kodwa umoya lo obuzwe, umoya wesono awuphumanga kulo. Jesus. iBhayibhile ikhuluma isimanga ithi umuntu ebona owesifazana amkhanuka. Uqeqezile. Angaba abantu abaphuma beqeqezile ecaweni. Yo. Abantu bengena bese. Yo. Amadoda namhlanje anayo into encinci ethile. Iyaphunguleka. Because awukwazi ukuthatha inkosikazi uhambiseze kwilizwe lireporter every day kureyitshwa abathile. Banga abaninyaziweyo bareyitshiwe. Banga awukwazi kwilizwe libolileyo esalinje. Oh Yesu. Na umuntu mayiphenduka kutshintsha nempahla ebeyinxiba. Amen. Funda teketa kutshintsha nantoni? Oh nempahla. No bazalwane bami, no. Leli la namhlanje, leli lo 2016, 13, 14 ivangeli lijudges abantu emabandleni. Ayengenzela amabandla. Oh. Lalingenze ibandla lengenze. Into ebangela ibandla libenze into yoba andiyazi lento yasePretoria eyavulela uba nabani makaqala icawe yakhe. Nabani makaqala icawe yakhe. Futhi ayithanda le ivelileyo ngokurhulumente azoyenza ezokunikeza abantu ilicense. Because one is awushumayela ngelicense ka government. Nizawuba right ke nina nizawushumayela because isitabane nizawuziyeka nikhonze nazo. Because ufuneka xa une license uhambe nalento government ahamba nayo. Awuziphika nayo. Mina ngandiyithathe sendi disqualify. Send it off. Send out nje uba ndikathatha ilicense ka government. Send out. Sengiyathandaza. iBhayibhile xa bephenduka aba kwathiwa nxibani impahla zimbi tshintshani indlela lahlani uThixo. Wathi yahlukanani noThixo basemzini. Yemadoda kuyahlukwana. Abaphakathi kwenu. Awudibene noThixo kuyahlukwana. Namathemba bukade uthemba wona. Hamba nihlambuluke lo ubumthandaza ungahlambulukanga. Kodwa luzomthandaza akathandaza ungahlambulukanga. Akakufu uThixo ungcolile. Amen. Kwabantu abakhupha imali zabo kuthiwa xa ikhupha ishumi kuthiwa livulekile izulu uyaqatha leli kamfundisi livulekile nonto likaThixo. Izulu livulwa imali. Jesus. Tu. Izulu anovulwa sishumi sakho tu. Hayi man. uJesu kwayi-emphasize indaba yeshumi. Wathi yabona ke njengoba ndifikile akwenelanga. Nize nigcine neshumi ezi. Nisibhatale ishumi ngoba noma ndithi khona andikalivuli izulu. Jesus. Kandlala. Ngathi abantu bakhupha imali, bakhupha inkomo, bakhupha ibhokhwe, abalithola izulu. Kwafuneka uThixo ehlise uJesu ngokwakhe ukuze izulu livuleke. So funeka uyazi uba xa ungekho ngcwele ungavumi nenhliziyo yakho kumnika uThixo. uThixo akasivi isoni. Uvumono oguqukayo. Noma ngabe ndiyashumayela xa ndisenza amanyala ndinaThixo. Siyathandaza ngoku. Now siyathandaza. Funeka uhlambuluke xa umamkela uJesu. Vumela uJesu avuse isazela. Umvumele. Hamba ucela amaqolo xa ufuneka ucela amaqolo bantwini. Mamkhonza uThixo ngenhliziyo engcolileyo. uThixo akafavor umuntu bazalwane. Ngeke walahla uIsrayeli wamyeka uIsrayeli. uJesu uThixo wathatha abantu wathi ubani
wonke ubani othe wafuma uKristu uyoba ngumntwana kaThixo. Wayeka lento ebekade ephila ngomnombo kaAbraham, wathi ofuna ukusindiswa ungena ngoYesu. Ungena ngoYesu, ungena ngoYesu. Akangeni ngoba ngumntaka kaAbraham, ungena ngoYesu. Soba uYesu akekho enhlizweni yakho. I don't care ibandla okhonza kulo linjani. Kodwa uYesu akekho, uthe sekhona wala nezono zakho. Awunomthandaza lo ungcwele. Awunomthandaza ungcwele. Ithi basikhupha khawuleza theketha. Ninxibe impahla zimbi. Verse number 4. Bazikhupha ke izithixo zasemzini. Bazinika uYakobi. Kunye nalo macici. Bathatha namacici bawafaka phakathi. Ezo zinto ke wazambela. Ngaphansi komthi wazambela. Oh yes. Obeyatshintsha impahla. So izinto azitshintshi xa uYesu engekathini. Icawa inotshintsha nto madoda. Futhi ungasenzisi ufuneka ufike uYesu. Oh Yesu. Ngazenza ingcwele ungazenza. Sengiyathandaza vale babi kwatheketha. Sengiyathandaza. Niyabona ndilibalisele sengiyathandaza. Ngezikhathi sisindiswa ngoba umoya ingcwele wayecelwa kusile ukudla. Abengekho befundisa abasenzweni abane uniform zambatho neringi le yayile yomtshado sazinganintsanga namhlanje kweseranti umkhobe befundisa abangakwazi ukushumayela inecklace yakhe ishini. Hey ngoba la necklace amandla akapha abefundisa abasindisiweyo babengazifaki necklace. Jesus. Wafika intwalo wabo umuntu ngaze umthande senza amanyala ucimba umthanda kuba umthanda uyamthandiswa utheni emnamathele kangaka ulahla umkakhe walahla abantwana utheni kuthi umthanda lo muntu emoshile uthi akuphatha la mnqamle zakhe uthi ngimthanda udede nje thanda udede nje mthanda udede nje kuthiwa nobungangami kudadedi Wachini madam. Oh Papa. Jesus. Simake nyawo siyathandaza. Uthi xa kweli ngangothathu wali ethethi. Kodwa Yesu. Ngoba zonke izono ebengizenza namhla zisobala ebusweni bakho moyo ngcwele inukhulume balamehlo akho siyathandaza. Ilishwa ongaba nalo phezu komhlaba kukungasiboni isono sakho. Uthi uyongena egodini izono zakho ungazazi uba uzikhona. Ilishwa ongalithola phezu kwalomhlaba kukucimeza amehlo kuphuma umphefumulo wakho izono zakho ungakhange uzivume, ungakhange ehlukaniswe nazo. Athe sekhona uYesu kwalicala wabafela bonke abantu ukuze abaphilayo behlukane nokuziphilela baphile lo wafa. Bala amehlo akho sesiyathandaza. Jesus. Ngoba zonke izono ebengizenza namhla ke zisobala ebusweni bakho Nkosi
Yini ukhulume Nkosi. Khulume moyo ngcwele moyo. Khuluma Nkosi. Khuluma umlomo uthandaze Nkosi siyabulela Inkosi kakhulu. ephakemeyo. Khuluma nami Nkosi yami. Sivala amehlo ethu uba kukhona umuntu ongaba khona lapha etendeni othi Nkosi waze wathetha nami namhlanje. Ndiyavuma. Izono zami ngiyazivuma, ndizibonile. Ngizolungisa impilo yami namhlanje. Khona izinto efuneke ndizenze nabantu, ndixolelane nabantu, khona uthethile nami Nkosi. Ubukhona unganibonisa isandla sakho, uvala amehlo wakho. Ungamjonga oseduze kwathi Nkosi ndinguye lo ndifuna ukusizakala, osafulana uzothandaza. Sukela ngolwesithathu ngolwesibini kuthethwa ngezinto ezibuyayo nezibuyiswayo. Nkosi uthethe nami ngolwesithathu, uthethe nami ngolwesibini, uthethe nami ngolwesine. Uzoyifinalize le ndaba namhlanje. Bukhona phakamisa izandla zakho zozibini uzimfukafula uzothandaza. Ungangeni egodini, ungena nezona ezingavunywanga. Futhi ungavumi ukukhonza uqale phezu kwezinto efanele uyazikhupha. Ungavumi ukuhamba ngesazela esifile lolu isandla zakho phezulu. Khona kule ndawo, khona izono zakho zikuwe. uJesu ukazi umfume beyinkosi nomsindisi kodwa ukhona nawe. Wozafulana uzothandaza nabantu bakaThixo. Thank you Master Jesus. Sesiyathandaza abazalwane. Ngicela laba bantu babaleke baze ngaphambili sesiyathandaza. We are about to pray. Khawuleza uze ngaphambili sithandaze kwenye nempilo yakho. Kukhona izinto ozibonayo ukuthi kufuneka zilungisiwe. Kukhona izinto ezithilekayo ekufuneka uzihlambulule. Wangena wena ku-salvation kwaba khona izinto ongazivumanga. Namhlanje sifuneka sithandaze nawe before sivale. Cela ubaleke uze ngaphambili egameni likaJesu. Owesibili umuntu esingathandaza naye kumuntu olapha etendeni. Lo mzalwane uthi yena ndibona izono zami. Kushiyele namhlanje uThixo wathetha. Ngabe sendibona uba ndisisoni. Wena tshoyo cela ubaleke uze ngaphambili. Wena othi ndidinga uJesu ukuze ayihlangule impilo yami siyathandaza. Ndibona izono endizenza, ndibona izono zami zindimele. Noba ndiyovala amehlo wami, noba ndijonge enhliziyweni yami, kodwa ndibona izono endizenzile kulo mhlaba. Cela ubaleke uze ngaphambili siyathandaza. Lula izandla phezulu, vala amehlo sesabulela. Ngegama lenkosi yethu uJesu, vala amehlo wakho solula inhliziyo zethu. Siyathandaza sobonga lo myalezo wanamhlanje. Sizambulela uThixo ngoku ngendlela athethe ngayo namhlanje. Lula izandla zakho phezulu etendeni sonke siyathandaza. Vala amehlo wakho cela sithandaze. Begin to pray in the name of Jesus. Begin to pray. Begin to pray in the name of Jesus. Baba siyabulela. Baba wethu namandla